Hola, mi nombre es Alejandro Schnarch, soy de nacionalidad chilena, aun cuando llevo varios años radicado en Bogotá, Colombia. Y la Fundación IDEA me ha invitado a desarrollar unos seminarios talleres en la ciudad de La Paz. Los eventos dicen relación con marketing estratégico para instituciones educativas, técnicas efectivas de venta y marketing de fidelización. Todos ellos no solo tienen un enfoque teórico práctico, sino que fundamentalmente orientado hacia nuestra realidad latinoamericana, ya que muchas veces el marketing se ha desarrollado en otras latitudes con técnicas, metodologías y herramientas que no siempre son aplicables a nuestra realidad, con comportamientos e idiosincrasias diferentes. Los invito pues a compartir ideas y experiencia en estos 3 eventos de la Fundación IDEA. Los esperamos. Muchas gracias.